Finale hariho nico wankundiye ari. Mpenda gusa. Oya, emwe emwe, wewe nico nagukundiye kandi niyo mpamvu wewe yo kuguheba. Tujabuke. Mbere gwahomboye, gwahomboye emwe. Waho. Hambere unye uruzi mbere rumeze neza, uru wari rwaboneshe. Chéri, uruzi ni rwinshi, je ndabibona. Oya, urusi rwinshi si rwinshi, tugenda ahubwo amasaha ariko aragenda. Chéri, ushaka ntwagwe uruzi rungana uko? Ni ukuri ntacuba ntabwuzuye. Ushaka ntwagwe abantorere muri Kongo, rabiba ariyo nageze. Oya, yehe ehe ehe ehe, hariho notambiramwo uku. Chéri, urwo ruzi je sinoruhonyoramwo. None oya, ngo tugende ambura ibirato. Chéri, mpeka none hama tujabuke. Oya, sinogushobora. Chéri, urwo ruzi je sinoshobora kurujabuka. Arega si rwinshi. Si rwinshi. Kandi aho Ushaka ntwagwe. iyo aba basi harimwo n'imvubu, nta mvubu ziduga ino. Chéri, dutametse ca ndabibona. None uravye ukungene ungana n'ukuri kw'Imana, urabona ko njyewe kura mw'uyu mukobwa. Jesus is Lord. Reka kumfata nabi ngo tugende. Chéri, je ndisubirira Oya oya oya. inyuma. Oya, ntureka basi da, oya yo noca mvunika n'ukuri kw'Imana. Jesus is Lord. Ico woba. Oya, jabuka tugende. Chéri, ndekura wase kumeka, je nisubirira inyuma. Ehe, basi nshike hagati urabe, ewe ntabona hari ururiyo ngaha. Urwo ruzi sinoruhonyoramwo. Nta n'ingona ziriyo, ambura ibirato nkwereke. Urwo ruzi honyene, umviriza shirima, ndarakubwira, urwo ruzi rusa nabi, je sinoruhonyoramwo. None wumva wowe uzopfa unyubashe wewe. Basi chéri, mbwira nisubirire. Oh, yarakufata nabi nkugufata nk'ikibutura cabuze. Mpeka rero hama tujabuke, umpeke, je sindaruhonyora. Oya, reka ndaguheke, reka ndaguheke, ndagushobora. Mbwa ntunteyo. Ndagukunda reka wewe nugupfa kudumenga ubwo gufata nk'ikibutura caheze. Mbwa rero chéri, ukantaye. Oya, sindagutaye nuko mana we yo kungene usa nyene yo yoya manzi uve kunkwere. Mbe chéri. Oya, ndi n'uruntu ngwaye ngaha mu Wowe mugongo. wewe. Ariko uravyibushe, uravyibushe ko nca numva umugongo uriko wagira ngo kakakakakaka, nukuri. Chéri, wewe. Oya, ahubwo niwigore wambure. Chéri, je ndagufata ukuboko buhoro buhoro. Je sindayahonyoramwo, je navyase. None uri umugabo kabukunanirwa no kumpeka. Jesus is Lord. Je navyase, je sindahonyoramwo. Cane tugende ca. Oya, re navya. Tugendere tubandanye urugendo. Subira inyuma none wase kumpeka. Usubire he? Nibwo no Iwanjye kumenya. je na wewe tuzoba duhejeje kandi bwana ndabona nunyubahare. Mbe basha. Mugabo. Sawa. Gute ko twaserera n'umugore wawe? Reka reka, hamwe je gisafuriya arangaye, umugore wanje ntiworara. Gisafuriya. Niko namubwira tujabuke tuge umuntu tuge kuraba arandahenga ngo basubire inyuma ngo ntaho nyora mu mazi. Ni umugore wawe? Je ni umugore wiwanje. None ari umugore wawe wambwiye iki kumuhera? Urumva jewe namuhetse birananira. Wamuhetse birakunaniye? Niwe ntubona ko ari munini. Byakunaniye neza, birakunaniye. Nisa ndakwiye. Munja kwitwarira jewe. Oya, munjabukanire. Ndamukujabukanira. Eh. Ahubwo mwijabukanira. Munjabukanire. We niho mwijabukanira. Oya basi, munjabukanire ni gisabo basi. Ndamwijabukanira. Ndamwijabukanira. Muvyeyi. Chéri, nduriye, we byakunaniye kunjaba. Ahubwo we byakunaniye. Oya, urira tujabuke. We byakunaniye. Namubwiye akujabutse. Wamubwiye? Ntunteyo nawe nyene. Je ndagutayo. Je ndatinya Uyu ni amazi. umugongo w'ifarasa kuruzi ni se. Uza kwibaza ngo uri muri Titanic. Ah, tega rero. Chéri, nduriye. Urira kujabutse nta na kimwe. Sawa, rekana n'uyu, rekana n'uyu. We jayo. Mwihenda unteyo gusa. Ba oya oya, reho rw'umukora. Ndakura wa mugabo. Aha ni iwanje. Ne. Ni iwanje. Ni wawe. Eh. Hehe. Aha aha. We emuga nko kuntera umugore mu mazi nkuko byo. Ndakura wawa hari amahera wa. Jesus is Lord. Ko twavuye ngo umunjabukanire wa ndakubwiye ngo Urugo rwawe ruremereye nk'imatera ya Dodoma. Nasi nakubwiye karemere. None wewe wari wankiye kumuheka. Muza murongora bo mudashoboye ngo nyonyonyonyonyonyo. None nawe nibi wari ugomba kungirira. Nibihe nakugiriye? Nibihe nakugiriye. Wowe wampemvye. We nakubwiye tujabukane. Sakagira neza naringize kugira ndabagirire neza. Uraba ukuntu ngize. Urabona ukuntu ngize none ngo managira gute? None nyereye. Reka haranyerera. Wowe usanga ufise umugore ari hano isubageti ngaho. None nazanye uwo nshoboye, nazanye uwo We nshoboye. we nakubwiye tujabuke hakiri kare. Bayo n'umugabo bwoko. Uyu unabona yo gushobora. Jya nshobora, urumva rero. Unarusha n'uburebure. N'uburebure. None uriko uranyica uwo munyikira. None raba ukuntu mungize kugira neza, rabo. Urabona ibyo wakweze Yemeza wewe. ko ari ibi, ntabwo nari kuba. None wari kure, wari warishangara. Iyo ureka, iyo ureka. Aguma agira ari Bisa ibisiso byanje byakuryoheye gusumbya bijya by'umugore wawe. Oya, reka. Byanyoye. Oya, reka. Byanyoye. Genda rero, genda. Jiyuja. Nta wundi musada mukeneye. Oya, genda, nabonye umusada wawe nuwo gukubita aho iwanje aha. Genda, genda, genda. Ariko Nawe ndagufasha. uri imbwa mu bandi. Genda. Nawe uri mburu. Je ni mugabo. Nagize sinariko ndihemba none. Gira impano mugore, gira impano mugore. Sinariko ndihemba Ibyo none. wakoze, ibyo wakoze. Basi rya nyuma basi. Umugore wawe yanditse ati genda. We, ibyo wakoze. Ntaco nanjye nazanye uwo Ibyo nshoboye. wakoze nabibonye, genda. Wewe wakoze ibi. Se- Wewe Nta mu zindi. Wamukoma we, ugomba ugari nkubitira ku bisusu umugore. Mukoma ni wowe utazi. Aho urahaza, aho urahaza, aho urahaza. Ngo siwe wabigize. Umutahe wantwaye ngaho urawuzi we. Umutahe udashoboye kuwugira. Nashiri so. Nze ndamufashe gukanya. Ave ndamufashe gukanya navyo nyene ndabona umenga. Embwa, toka kure wamuhimbiriwe yankaragata. Kafurudomo mumbafu. Nenga Makaki. Nenga mashiko kuno. Utanguye ikibembe co muri Kongo. Sha. Ndigiriye. Toka. Urabona ukuntu mbaye. Sheri. Sheri, ni Ariko wowe urahaza. wabigize. Ni wowe wabigize, urabona ukuntu mbaye. We naho ugiye tujabuke hakiri kare uranga. None wowe iyo umeka nari kumera. Raba rurya runyenzi makaka ukumwere rwari rukuntwaye mugabo nkore. Mama, uri umugabo, sheri, uri umugabo w'indyarya we. Oya, je ni umugabo w'ukuri. Unanirwa no kumeka ndi umugore wawe. Ntacyo watose ngo tujabuke. Natose ngo tujabuhave mbisa. Urabona ukuntu nagira ngo amazi kubera we. Tugende, ntacyo wabaye, tugende. Mugabo, umugongo w'urya mugabo uraryoshe. Naguma ndyoherwa ndi ku mugongo iwiwe rese. Uvuze ngo iki? Uraryoshe nawe ntibyose kumpera. Kabuni rero nibyo mwari mwavuganye, wanka kuja ku mugongo iwanje akacaza akaca guheka. Nawe Aguma agira ngo onye nibyo mwari mwavuganye rero. Nawe kwavuze ngo gwa uruntu mu mugongo none. Eh, urya rero niwe rukomeye. Eh. Je rwaragwaye. Umugongo we uraryoshe. Rwaraboze urugongo rw'iwanje, eh. Nisheri se wambwiye ko Umviriza. waboze. Umviriza, namba ari uko je nibyo se uzoza urankurikira iyo ngiye hose. None sheri, ubwo si wowe wari wabwiye ngo tujyane, je nari nakukunze. Tugende.